E mundo refinacion un biaha mas ta bay habri su portanan na Aruba. Como doño di e propiedadnan di e refineria, e compania estatal Refineria di Aruba NV su meta ta di educa tur hende local con nan por bin na remarke pa haya un trabou na e refineria of otro companianan den sector energetico. Den e capitulo aki di nos serie consistiendo di tres parti, gustosamente nos kier presenta algun conseho basico di e profesionalnan na ora di un entrevista, finalmente pa yuda prepara tur hende cu aplica pa un posicion na refineria of companianan den sector energetico. Sea bo ta solicita pa bo prome trabou of bo ta un profesional experencia, ta vital pa sobresali den e proceso di un entrevista. Prome paso, Investigacion. Percura di pone bo mes na altura di e informacionnan riba e website di e compania y nan rednan social. E investigacion aki lo ta ventahoso pa bo persona ora nan haci bo pregunta tocante bo familiaridad cu e compania. Di dos paso, Bon preparacion ta kita miedo. Busca informacion relaciona cu e posicion cu bo ta solicitando p'e. Prepara contestanan valido y honesto pa e preguntanan pa asina e fluho di entrevista bay mas lihe. Di tres paso, E prome impresion ta crucial. Bisti manera un profesional. Mantene e huinan corta y limpi. Usa un make-up adecuado. Yega na tempu. Duna un man firme, mustra konfiansa i determinashon, evitá opservashonnan indiskreto. Di kuater paso, Lenguahe korporal. Mantené un postura rekto. Evitá di krusa bo pia i bannan. Semper lanta para pa saludá un persona ku drenta den e espasio unda boso ta. Di sinku paso, Hasi pregunta. E entrevista ta un oportunidat tambe pa bo eksplorá e kompania i mustra bo interes den traha pa e kompania i p'esei hasi un par di pregunta. Di seis paso, Despues di e entrevista, no lubidá di manda e persona ku a entrevistá bo un karta òf e-mail gradisiendo e pa su tempu i pa duna bo oportunidat di konosé e kompania. Evitá uso di selular. Paga bo selular òf pon'é riba silensio. Renchi orea demasiado grandi òf armbandnan ku ta hasi sonido. Evitá demasiado perfume. Por último, no lubidá di smile. Éxito!